West Karbi Anglong Kheroni mate Phelangpi arong along pini an ni nerkep kepleng arni kachesong atum a-ok apran kahingno, komane ke pressure kelong, komane ke aning kethok haihui pusitame thekpon longbomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Kheroni PS keparlo Kheroni Phelangpi Pator arong along choche junje pen akachesong padoponbomlo. Bangso kachesong pini an ke ni throk kepleng arnilo. Laso kachesong ke kepadusilo pusi PGR VGR aputhak ke ladak alanglitum aphan apran damjui pusitame chunche tik an ke chesongpo pusi alanglitum kaningjepon. Longle ajakong mate land rights lake Karbi atum ansi dochot nangji. Ladak bangso atum nangchipu dunjam ke chokche. Lasi bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum thang aron kaselam pon ta ave. Lasi longle ajakong kacheraikom aphan kachesong along ke Karbi atum ansi chesong nangpo. Dak song dhorom keplak ave. Lasi Karbi atum an vangnon. Vangsi nelitum along nang-ingni dunnon. Arnisi punon, nini punon, nangchitu nangcherap dunnon pusi alanglitum Karbi arat aphan choningri ponlo. Mo kachesong chunchedet pusitame katherak nangji ke Karbi arat. Mo chundet pusitame anong ke Karbi arat alongsi leji, le nangji puta alanglitum ningje pon rinti. Lapen ason ason Karbi Anglong Autonomous Council atum lamchak kechunche anta ningje pon. Bangso ahut West Karbi Anglong District SP, ARO atum pusitame dam pen PGR, VGR aputhak pusitame pachini tekang. Lapen ajahak Karbi atum adim kahumri damde pen meme hingnono alam paksi karbok tunthap lapusonsi alanglitum chethek ponlong. Lasi adim along antin Karbi Anglong lapen Karbi pu arat atum an kevang pen kachingvai abang akenangsot lo. Mo kopine kachesong atum apran damjui pulotangte adai che-en nangji puta lamthe kaningje padopon. Karbi alam Karbi atum charju-et thek saise pulo ho. Karbi alam nangkaprek kopi alam kaningje si Karbi aphan kachethan lang. Kopi alam kaningje si Karbi hijan angbong chipu lang. Kopi alam kaningje si Karbi angbong kachethan pen pirthe akesung alam chethanpo. Non laik sena. La-an arni kehang kong kasar long kong labang ke itum khei pu lake liti lake itum a-future. Penap esomar atum nalo kedo puke. Non kedo bom ove atum ta penap di konat penap nalo hem chikimbo ke penap di konatlo kedo kethak puke. Lahai kadokave angkang pisi alam matha era kesung alam si chethan bomlo. Lapen laso apki at kachesong laso hunger strike lake apadusi lote kachesong na-en chesong-etlo lata chethan-etlo. Laso kachesong lake PGR aphan chot kali. Laso kachesong ke non-tribal aphan longle kipi chot kali. Laso kachesong ke non-tribal aphan trading license kipi chot kali. Laso kachesong ke border alam kichot kali. Laso kachesong ke Karbi akhei aphan non akesung kadokave angton pangrompet pensi ahokpet jasemetpet abangke laso abang kedoponlo. Lasi laso along abang non angdengpi abang nangkok abangke kethek angkangpi atum abang chechini-etlo, charjulong-etlo, chetheklong-etlo. Laso kachesong along abang ta lake non ilitum bangkep atum apharman chot kali lakh pho a-Karbi apharman lo, 10,334 square kilometer alongle adang pi aphan lo. Te laso along abang ta BJP along keklem Karbi atum arnisi het abangke ha komane Itanagar abang kejuidam an kechodam apotsi lak abang o latum ta kachesong dam ok kecholok pu atum. Ladak non ke nipho ke itum ke barpi si damdedetlo. Barso ta damdam damdedetlo. Ajo an chochedet apot ajo mekjang thekthe. Emek chekrok tanglo, elam kaningje ardi ave tanglo, ingho harjak tanglo, ekechengso tanglo, lapen anpar rat atum lo anang dengang ta jinso thekthelang matha thekthelang kopi alam lo kachethan lang ke. Hala anchot ta kalilang. Alanglitum abang pulo, inut banghini atum dak la BJP IT cell atum, hala BJP IT cell keklem atum to ketoive ke akehai Tuliram Ronghang la pintim Karbi Anglong si ketoilo. Hala abang thekdak sitame hala keklemvek ketokvek atum ta IT cell kachekrong atum alanglitum ta jasemetpet ke kechengsi ke Karbi mati alangtum ta. Alanglitum abang pulo, o lahai ke drama keklem ta pini son son dak inut atum ke bang aning kethokloklo an kechoche si ya iruilo pon. E bela an kechoche dun e pulote arui si keleroklo. Sitame laso pen abang non ke o lahai ke drama. Komane arling kethe abang pen inung nar de phop phop pen tangka maha nangpi mane phuan si latum kachesong chot. Kecheng pen sa itum ke ningjedaklo, Karbi alam si kaningje pon ko-anlo Karbi atum la-an akilu ma itum, kopi alam pen chethan lang ke. Kecheng pen ta nelitum ke ningjedaklo. Ladak bangkep hunger strike kedo aphan nangchingki nai kali. Nelitum ke rat atum si ahokpet ke laso lamthe karju nai apotsi rat atum arjujedet Karbi Anglong mekjang klipsi netum kangchir, netum kalang-it, netum amekri meklang pen rat atum amek prangji mane pusi kedo chot. Ladak pini non itum jongsi penap penap jongsi council atum nangchingki pusitame, ladak si nelitum ta dopo, ladak si rong arat ta dopo, ladak si Karbi Anglong along hamphang asong along kedo an Karbi pu an ladak si dopo, recho ta ladak si dopo, rong asar ta ladak rat ahongjai le itum laso abang ke chethan nangpo. Athe kachingki unji alam ta avelo. Halasi pu jongsi ilitum aphan jongsi inung nangkarte phop phop atovar si kiri pulo tangte nelitum bang kep si rai krimpo. Netum aphan si nangchingki chot nai. Netum aphan si nangchingvai chot. Netum hala pupe ke. Nelitum aphan bang kep nanghang vong nangchingki chot ke netum kroikre, netum chingki ta chingki ke. Chingkiji pulo tangte kalite halaso kachingki along nelitum aphan nanghang ponpe danoi. Sitame rat aso angbong pen laso alam angklar nangpo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.